Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көдүрэ компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Ырыа олох аргыһа, ырыа сүрэх алгыһа. Ото бүгүҥҥү биһиги студиябыт ыалдьыта кини оҕо эрдэҕиттэн саха ырыатын сөбүлээн улааппыта уонна кэлин бэйэтэ элбэх бастыҥ ырыалар автордара буолбута. Кини биллэр мелодист, музыкант, педагог, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Алексей Калининскай бүгүҥҥү ис сүрэхтэн биэрии ытык-мааны ыалдьыта. Онон күндү күрэширбит бүгүҥҥү биһиги биэриибит ыалдьыта Алексей Кириллович Калининскай биллэр мелодист уонна Саха Республикатын ырыа айааччыларын ассоциациятын бастакы председателэ бүгүн биһиэхэ ытык-мааны ыалдьыт Алексей Кириллович биһиэхэ студияҕа кэлбиккинэн эйиэхэ сүгүрүйээччилэрин ааттарыттан сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиибит. Дьэ уонна бүгүн кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Бу бүгүҥҥү Көрсүһүүгэ эн саамай чугас дьонун ыҥырыллан кэллэр, ол курдук эн дьиэ кэргэниҥ, итиэннэ эйин кытта бииргэ бу айар үлэҕэ тэҥҥэ алтыһар, доҕордоһор эн үтүөкэн дьонун бары ыҥырыллыннылар. Онон сүрдээх истиҥ кэпсэтии буолуо диэммин эрэнэбин. Дьэ уоннаттан кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ, оттон биллэн турар саҕалыахпыт эрэ иннинэ саха дьонун сиэринэн эмиэ бэйэҕин кыратык билиһиннэрэ түс. Биһи билэбит оттон эн Кэбээйи улууһуттан төрүттээххин, биһи билэбит эн Луҥха диэн бу төрөөбүт сирин дойдун аатынан бэйэҥ бу псевдонимҥын ылыммыккын. Уонна оттон мин ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу эн ырыаны наһаа сөбүлүүр киһигин, уопсайынан ырыаҕа таптал хаһааҥҥыттан киирбитэ эйиэхэ? Онтон аҕалыаххайын. Оттон ырыаҕа мин кыра сылдьан Олох кыра оскуолаҕа даҕаны үөрэнэ иликпинэ бу ырыаҕа, музыкаҕа таттарбытым. Ити таас тумуска бу түөрт, биэс саастаахпар газовиктар бааллар этэ. Ол газовиктар бары бу музыканнан, араадьыйаннан сылдьаллар этэ. Уонна буоллаҕына таас тумуска теплоход кэлэр этэ, маҕан. Ол теплоход наар музыкалаах, ырыалаах, тойуктаах кэлэн ааһар этэ тикси диэки. Онно мин бу ырыа диэн, бу музыка диэн сүрдээх үчүгэй эбит диэн оны өйдөөн хаалбыппын. Ол иһин ханна туох эмит тыаһыыр, туох эмит ыллыыр буоллаҕына онно мин барытыгар баарбын. Оттон төрөппүттэргэр, аймахтаргар ырыаһыт дьон, музыкант дьон бааллар дуу? Суох, мин төрөппүттэрим музыканнар суохтар. Гынан баран мин ийэм бэйэтэ хомусчут этэ уонна оттон бэйэтэ эмиэ сахалыы ырыаны сөбүлүүр, ыллыыр этэ. Онтон мин дьэ бу оскуолаҕа киирэн биһигини ырыа уруогар бу үчүгэй баҕайы учууталлар үөрэтэллэр этэ. Баянынан оонньуу-оонньуу ырыалары саха билигин ити биллэр ырыалары барытын. Ол онтон дьэ бу саҕалаан бу ырыан ырыаҕа уһуйуллан, онтон толорон, онтон айан, онтон үөрэтэн, дьэ бу түөрт биэһинтэн тахса сылы быһа бынаар ырыа эйгэтигэр сылдьабын. Сөп буолата эйиэхэ дьэ бу ырыаҕа музыкаҕа таптал чуолаан бу музыка уруогуттан эмиэ саҕаллыбыт эбит диэн буолла. Оттон бииргэ төрөөбүттэрин хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүттэр хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүттэр биһиккиэбит. Мин убайдаахпын, убайым билиим баар, Кэбээйигэ Куһуйга баар. Оттон кини бэйэтэ эмиэ кыратыттан самоучка баянист, ырыаһыт бэрдэ. Вот, ону мин кинилэри эмиэ үтүктэммин дьэ бу гармошкаттан саҕалаан баянынан, онтон үөрэнэн, анал үөрэҕи бүтэрэн, кэлин бу хоровой дирижерской институт культуры бүтэрэммин, онтон дьэ эппитим курдук ассоциация тэриллэр. Ырыа айааччы буолабын. Вот. Сөбү туһунан биһи сиһилии кэпсэтиэхпит. Отон Алексей Кириллович бастакы холобур инструмеҥҥын, өйдүүгүн ду аан бастаан ылыммыт музыкальный инструмеҥҥын? Мин ити хастааххар этэ? Суох. Кыра эрдэхпинэ биһиги интернакка гармошка баар этэ. Онтон кэлин баян баар буолбута. Уонна мандолина. Ол онно дьэ бары ким сатыыр хатааба бары дьэ уочаратынан кэлэммит үөрэнэр этибит. Ону хатыыр оҕо баар буоллаҕына дьэ ону бары тула көтө сылдьан киниттэн үөрэнэр этибит. Ол эбэтэр хатыыр дьоннор, улахан дьоннор кэлэннэр оонньоон бардахтарына ону үтүктэр этибит. Дьэ ол оннук аҕаламмыта биһиги. Оттон дьэ музыкальнай үөрэх Хаһааҥҥыттан саҕаламмытай? Онтон бу сэттион сыллаахха куоракка кэлэн музыкальнай училище тутарбытым. Онно миигин музыкальнай үөрэҕим суох, школам суох инньэ гынан тутук хатыгын диэбиттэрин оонньуу-оонньуу ыллаабытым. Ону дьэ бу подойдет диэннэр дьэ миигин подготовительный курс кылбыттара. Радомир Борисов диэн ити билигин ол кэнэ саҕана кини Ленинградскай консерваторияны бүтэрэн кэлэн учуталлыыр. Хаҥа набор оҥорор диэт. Онно дьэ миигин ылла бэйэтин кылааһыгар. Дьэ онтон саҕалаан манна куоракка үөрэнэбин 2 сыл. Онтон буолаана Уфа куоракка баран Кирилл Герасимовтыын үөрэнэбит салгыы. Биллэр композитор бу Саха сирин өрөгөй ырыатын автора Кирилл Герасимовтыын. Алексей Кириллович, отто оскуола үүнэ сылдьаҥҥын хайдах оҕо этигиний? Төһө мэник этигиний? Мен сүрдээх мэник этим. Учуталлар даҕаны билигин ахталлар ээ. Туох да олох биир сиргэ табах төммөт. Барытыгар эн баар буола түһэҕин. Туох баар начинанияҕа спорт да буоллун, самодеятельность да буоллун, барытыгар мен инники иһитем. Оло инники буолбут киһи диэн. Оччоттон олох активнай киһи. Активнай быт. Молодец. Сөп дьэрэ тоттун билин биһи эн оҕо сылдьан хайда үөрэнээччигин билиэхпитин баҕарабыт. Онон манна бүгүн биһиэхэ студияҕа эн учууталыҥ Клара Николаевна кэлэн олорор. Баһаалыста киниттэн ыйдыахайыҥ эрэ. Мин 65 сыллаахха киниит буолан Куокуйга кэлэбин. Онно учууталлыыбыт кэргэмминээн. Онно бу Алеша Томмэнник-тэнник кыдьык оннук этэ. Ол гынан баран кини байааннарын иэн олох өйдөөбөппүн. Оттон били биһиги саҥа студенны кэлэн бараммыт адьаха элбэх саҥалыы ырыалары аҕалбыппыт. Мин ансамбль тэрийэбин кыргыттарга. Кэргэним буоллаана арааһынай кружоктарга туохтур. Ол онно, конечно, кини ыллаһар этэ туохтарга, ансамбльдарга. Онто бэйэтэ соҕутаан иэн ыллаабытын олох да өйдөөбөппүн. Ордук. Эн ханнык уруок үөрэппиккин Мин буола нуучча тылын биэрбитим, историяны биэрбитим уонна кыра класстарга, бэһистэргэ туу английский тылын биэрэ сылдьыбытым. Туох эмэ холобур умнулубат өйдөбүл баар да Оннук өйдөбүл олох да суох. Онно ол иһин буламмын били Алеша итинник композитор буолуо диэн, итинник улахан биллиилээх киһи буолуо диэн онно олох да санаа суох этин онно сүүрэртаан. Ордук. Чэ, бүгүн киниэхэ баҕа санааҕын этиэххин сөп учуутала. Конечно. Билигин Алеша уонна те Луҥха диэн аатылбыта наһаа үчүгэй. Вот, во-первых, туох да дойдубут Луҥхабыт үрэҕэ диэн туох да алдьархай үчүгэй аны-мааны бөҕө ыаллардаах, үрдэ үчүгэй дьоннордоох. Итинник эйгэҕэ кини үөскээбит буолан быһылаах, ол иһин ити олох барыта олоҕо музыка курдук буолар буоллаа дии. Онон ити талаана, онон ити Луҥха кырдьык үөскээбит буолуохтаах дии саныыбын. Онон бу Өлөксөй Луҥха Өлөксөйө диэнэ саамай киниэхэ наһаа үчүгэйдик барар. Вот. Уонна оттон наһаа үөрэбин. Бу билигин улахан көссүү буолуохтааҕын. Кини буоллаана дьахайын кэнники биһини кыттаны сибээһин хаһан да быспат. Ольга Ивановналыын биһикки иккиэн манна куоракка олоробут. Ольга Ивановна учууталлыы сылдьыбыта Куокуйга. Ону дьиэ кэргэн быһыытынан туох да дьахай үчүгэй дьоннор. Аны буоллаана кинилэргэ биирдэ эмит тиийдэххинэ туох да дьахайдаах музыка бөҕө, видеозапись бөҕө. Мин биир неделяны быһа олох онтон хатаан отключайся буолбаккам эрэй бөҕөтүн көрөбүн. Адьахай үчүгэй видеозаписьтара кинилэрэ. Ханнык эрэ олох атын эйгэҕэ киирэн хаалаҕын. Ол музыкальнай туохха киирэн хаалаҕын. Аха, онон наһаа ити айымньылаах, наһаа үчүгэй дружнайдар иккиэн Варятынаан олох биир киһи курдук сылдьаллар. Онон наһаа үөрэбин, наһаа киэн туттабын. Именно успеха кини дьиэ кэргэниттэн буолар буолла дьиэ, во-первых. Аха. Дьэ ити курдук учууталларгын кытта олох билсэ сылдьар эбиккин, ситимҥин быспат эбиккин. Сөбөттөн дьэ эн ол курдук музыкальнай училищеҕа үөрэннин, кэнники ити Уфаҕа баран үөрэнним диэтин. Ото дьэрэ ырыа айыыта хаһан хаҕаламмыта эйиэхэ? Оттон ырыа айыыта дьэ 4 сыла буолла бу. Мин 1976 сыллаахха аан дойду саха сыһы диэн ырыаны өрүппүтүм. Бастакы. Холобура мен оскуолаҕа иһин сылдьан буолбакка училищены бүтэрэн үлэлии сылдьан ырыаны өрүппүтүм. Уже профессиональный музыкант буолан баран. Ол иннинэ оттон сүрдээх элбэх бу ырыалары. Аркадий Алексеев ырыаларын, ити кэнники Галина Шахурдина, Виталий Андросов ырыаларын үчүгдүк бары ыллыыр этибит, үлүһүйэ. Онтон сиэттэрэн аны дьикиди киһи бэйэтэ эми айар туох киирэбит. Били хас төһө ырыа бар буоллай? Мин билигин 120-тэн тахсар ырыалар. Ол ырыаларгын биллэн турар дьон-сэргэ сөбүлээн ыллыыр, элбэх ырыан элбэх ырыаҕын саха дьоно билэр. Онто дьэ бу бүгүҥҥү көрсүһүүгэ эн ырыаларгын толорор дьон кэлэн олороллор. Онон баһаалыста биһиги бастаан Захар Иванович Кычабири халылаайы. Миэхэ Алексей Кириллович эппитэ саамай элбэх ырыабын кини толорор диэбит. Биэс сыллаахха көрсүбүппүт Алексей Кирилловичтиин. Онно били национальная гимназия Дьүһүй диэн ырыа кулууба тэриллибит этэ онно ыҥырбыттара мин онно били по совместительству физкультураны биэрэр этим буолла дии. Бэйэм булан ити туохха пересадия той тренербин булла. Ол онно көрсүөн баран онтон ыла табарыстаһан, доҕордоһон ити кини айбыт ырыаларын мин олох ис сүрэхпиттэн сөбүлүүбүн. Мин уруһуйдуубун ээ. Онно уруһуйдуу олороммун эбэтэр холбоон киһибин, эбэтэр бэйэм ыллыы-ыллыы уруһуйдааччым. Кинини хаамыы сөҕүрүм диэн баар бу. Мелодистары бары айан бүтэн ааллар ээ, тоҕо эрэ. Кэнники ким даҕаны айбат. Өксө Кириллович буолан багажтаах, тоҕо диэххэ кини үрдүкү музыкальнай үөрэхтээх, Ону бэйэтэ иһигэр наһаа улахан багажтаах. Ол иһин былаана ол бу бэҕэһээҥҥи диэри ырыаны айа турар. Хаҥаттан хаҥа ырыаны айа турар. Уонна ол айбыт ырыалара бииртэн биир үчүгэйдэр. Хоро дьоннор этээччилэр өссө кинилэр ырыалара барыта үүт үчүгүн диэччилэр. Оло үүт үчүгэй буолбатах. Барыта тустугунан олох. Ис хоһоонун бу аны улахан поэттар тыллар эркини ырыа айара. Ити Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн тылыгар сахабыт саргыта айаннын диэн ырыата холобура гимҥэ холоонноох ырыа этэ. Олус үчүгэй. Мин ити ырыа айыллыбытыгар просто олох ис испиттэн наһаа үөрбүтүм олох. Наһаа өһөхпүтүм. Дьэ буолар даҕаны эбит да бу. Сахабыт сирэ туох баар ойуута дьүһүнэ кырааската дьону эһэрдэрэ биир сүрүтэ барыта бэриллэр этэ. Тыла-өһө үчүгэйэ, аны бу мелодията үчүгэйэ, дьэҥкэтэ үчүгэйий, ама биһи киһи итиннэ итинник ырыалаах киһи эттэ. Бу хахатынан киэн туттар дьиҥнээх бу хаха буолан төрөөбүтүм үчүгэй даҕаны. Алексей Калининскай аҥардас кини ырыаларыгар эн икки дискэни таһаарбытын. Икки дискэни таһаарбытым. Захар Иванович, оттон көрөөччүлэр соһуйбуттара буолуой. Бу дьэ кэл олор сэһэргэһиэх диэн биэрии ыытааччыта Захар Федоров ыллыырын өссө истэ иликтэрэ булуохтара өссө. Билигин бу академическай толоруу диэҥҥэ биһиги эмиэ Алексей Кириллович ырыатын сүрдээх элбэх бу Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын ырыаһыттара толороллор, опера ырыаһыттара. Олортон биирдэстэрэ Юрий Баишев буолар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Юрий. Эн холобур иһин биир ырыаһыт киһи эмиэ ырыа авторын талар буолуохтаах ыллыырыгар. Бат. Дьэ, дьэ, баһаалыста этэрэ. Оттон мин бастаан үөрэхпин бүтэрэн баран 2 тыһыынча 2 сыллаахха билсибиппит Алексейы кытта. Мин 2 тыһыынча бүтэрэн баран ханна эрэ гастролга сылдьан билсибиппит. Онно кини баянын тута сылдьар, естественно, биллэн турар. Баяннаах ыллаабыта. Мин сразу хайда эрэ маннык туолаах, интэриэһинэй дьиибэ баҕайы майгылаах, дьиибэ баҕайы истээх ырыаны диэн истэ-истэ сылдьыбытым. Онтон хаддар ол атын баҕайы. Мин атын үөрэҕинэн барша атыннык үөрэнэн кэлбит киһи буллаам. Ол гынан оттон иһин биир оҕо эрдэхпиттэн хахарыытан ада билиэм билэр бөһө буллаам дьэ. Ол туокка бу манна уратыттан атын баҕайы эйгэ мин иннибэр арай кулгаахпар иһиллэр. Истээт ол сразу сөбүлээбитим. Тута сөбүлээн бараммын оттон чэ тоол сөбүлээһинэ диэн дьыала аҥара да буолбатах буолла. Онтон дьэ аны иһигэр кини ырыаларыгар холобура куолас вокал быһыытынан өр баа киирбитим. 2-3 сыл мэлдьи ыллыы хатта. Дьиэбэр кэлэр баянна. Ыллыыбыт, ыллыыбыт. Олох таппаппын. Вообще өр баҕайы манна угуйуллубут. Ону холобура ыллын даҕаны бу Өлөксөй Кириллович ырыаларын ыллаан кэбиспэккин. Иннэ туора бэлэмнээх, эбэтэр бэйэн кини курдук туу, хайдах туу багажтаах тыаха Арычча маннык истээх буоллаххына иҥин ити ырыалар ис искиттэн таххан бараллар. Олох иһигэр киирдэххэ. Ис иһигэр киирдэххэ. Уонна кини ырыалара били турукка киирэргэ иҥин туох баҕайылар. Ата диэххэ сөбүй. Ото киһини турукка киллэрэр. Киһи туруга хуох хатаан ыллаабат ырыата. Эбэтэр буолла ханна эмэ халайан хаалбыт то хайаабыт то буоллахха туруга хуох ыллыаххын сөп. Ол кэнниттэн таххан бараҥҥын бэйэҕин маннык хайаҕын диэхэ кари гынаҕын диэбит курдук кэмсинэҕин диэххэ да сөп. Олен булла мин холобура кини эрдэттэн этэр буолла ханна эрэ манна онно ыллыахпыт манна ыллыахпыт диэн эттэҕинэ мин эрдэттэн турукка киирэн биирдэ таххан ыллыыбын. Оннуга хуа мин холобура кыан тулуммат ырыаларым аха. Кини били үөрэҕэ үлүгэрэ ин элбэх дии. Ол иһин адьаха элбэх эрдэргэ наадалаах эрдэргэ пентатоника туһанар хайыр онтуката просто кыраһыабай. Уонна буоллаҕына ити ырыайааччыларга туох диэн баар дии встречный ритм диэн баар. Ол аата буоллаҕына хоһоон ритмэ уонна мелодия ритмэ тэбис тэҥэ маннык биир илиэнэн хөп түбэһиэхтээхтэр. Онно хайа эрэ сиргэ маннык бу мантыката барма мантыката хасыһан ылар буоллаҕына иннэ олох туох таххан хаалар буолла. Табыллыбат. Табыллыбат. Ону чэ бу кини ити встречный ритмы табааһыныгар туох да улахан хүдү маастар диэн этиэхим баар. Бүгүн биһиги көрсүһүүбүтүгэр Алексей Кириллович олоҕун аргыһа Варвара Иннокентьевна кэлэн олорор. Баһаалыста Варвара Иннокентьевна диэрэ. Эһиги хас сылаах ыал буолбуккутуй? Бэйэҕин уну билиһиннэр эрэ. Биир дойдулааххыттуу эбэтэр эн атын улуус кыыһынаҕын дуу? Биһиги биир дойдулаахпыт кэбээйилэрбит, ол гынан баран атын-атын бөһүөлэктэрбит. Нэһилиэкпит биир. Мин былаана балыксыттар олорор Кальвица диэн бөһүөлэктэ сылдьабын. Кинилэр былаана Алексейдаах бөһүөлэктэрэ Куокуй диэн. Онон нэһилиэкпит только Куокуй нэһилиэгэ диэн ааттанар. Та эдэр сылдьабыт эмиэ биһиги фестиваль га диэххэ ду кини Уфаҕа үөрэнэ сылдьар этэ, ону каникул кэмигэр сылдьан мин бос эмиэ дойдубар стажировкаланна кэлбитим. Ол оннук сылдьан фестивальга бэлэмнэнии диэн буолбутур ону обычно оттон аты иһиртэн кэллэххинэ сонун буолаҥын була хонун туох эрэ үҥкүүнү аҕалаҕын туох эрэ ырыаны аҕалаҕын ол иһин хайаан да кэлбит оҕону ыччаты бэйэлэригэр ыҥыра охсон дьэ тугу билэн көрөн кэллигит диэн үөрэтин дииллэр инньэ гынан дьэ олох ол хаҕана улахан массыына гин хуох этэ управляющайдара просто тракторынан кэлэн тиэйэн биһитини икки күүһү дьэ барбыттара үөрэттэрэ фестивальга. Онно Алексей оттон киэһэ эппиттэрэ Уфаҕа үөрэнэр биһи эмиэ манна уоллаахпыт, ол уол музыкалыы кэлиэҕэ, эйиэхэ оонньуоҕа диэбиттэрэ. Мин ол хаҕан ырыаһыт игин буотахпын үҥкүүлүүр этим. Ону дьаһаҥа үс үҥкүүнү үөрэтиэхтээх этим пиэрмэ кыргыттарыгар уонна оттон эдэр ыччаттарга. Инньэ гынаммыт Алексей Кирилловичтыын оннук фестивальга аан бастаан көрсөммүт Онно билсэн аһа. Хотя биир нэһилиэккэ урут олорор этибит да улаханнык алтыһан билсибэтэхпит. Оччоҕо кини эн үҥкүүгэр доҕуһуоллаабыта да буолуохту? А доҕуһуоллаан ол ону репетицияҕа киэһэттэн көрсүөхпүт иннинэ дьоннорбут була биһиэхэ оҕолорбутугар диэн интернакка олорор оҕолоругар кэһии бөҕөтө ыыппыттара баһыылка. Ону киэһэ таарыйа эрдэ соҕусча 32 мүнүүтэ иннинэ кэлэн баран ону ол кэккэ турар интэринээккэ таарыйа ону биэрэ баран истэхпитинэ баҕана уотун аннынан утары биир уол иһэр эбит. Туох да эрчимнээх баайтык хааман иһэр. Ону обычно тыа уолаттара били бытаан туох буолаллар аха характерынай оннук хаампаттар. Ону о дьаллаха хыты бая уол иһэр диэтим дьүөгэбэр. Онтон этте. Ити быһылаах Калининскай диэтэ кини. Били музыкааммыт диэтэ. Ону мин интириэһиргэ ээ бэт бу туох лампа уотугар бэ көрүөхпүт диэтибит. Ону обычно биһи саҕана мээнэ кыргыттар уолаттар одуулаабаттар буоллаҕа дии. Ону аттыбытынан түргэн баатык ааста. Ону барда дии санаатыбыт. Уонна эргиллэн көрбүппүт киһибит тохтообут эбит. Уонна биитинэ эмиэ одуулаан көрө хадаар кыратык кыбыстан игин ыллыбыт. Удобная курдук. Оннук аан бастаан көрсүһүүбүт оннук хаҕыламмыта диэххэ. Ону бэйэтэ эмиэн тириһиргээбит үһү. Бу ханнык атын дойду кыргыттара иһэллэр диэн. Чэ оннук курдук көрсөн ааспыппыт дии аан бастаан. Ыал буоллугут. Ije хас сыллаахха? Ыал буолуубут 74 сыллаахха ыал буолбуппут. Уже 42 сылыгар барды ыал буолбуппут. Сотору кыһыл көмүс сылай буолуохсуй дии. Үс кыстаахпыт, түөрт сиэннээхпит. Онтон бэйэбит буоллаҕына уола суох дьоҥҥо үс Уол сиэннээхпит, биир кыыс сиэннээхпит. Оннук. Уонна ол улахан сиэммит ити олорор. Онон эһэтин оттон туйаҕын хатаран музыкант, школа искусств бу Дьокуускай киэнигэр сэттэ сыл үөрэнэн бүтэрэн баран быйыл музыкальнай колледжка үөрэнэ киирбитэ, үөрэҕин музыкальнайын салгыы. Аата эмиэ Алексей диэн. Эмиэ Алексей диэн эһэтин аатын илдьэ сылдьар. Бэҕэһээ Өктөмүнэн Игининэн эмиэ кэнсиэртээн кэлбиттэрэ. Чэ, эбиэти курдук билсиһэн ыал буолан баччааҥҥа диэри кэллибит диэн. Оттон Алексей Кириллович кэргэҥҥэр Варвара Никитина ото анаабыт ырыалааҕын буолуо, ырыалардаах буолуохтаах. Э? Тон ырыаларым барытын аналлар. Лирика, лирика өттө Алексей Кириллович уопсайынан ырыаларын айбытын эдэр эрдэхпинэ оттон эйиэхэ анаатым игин диэн олох этээччигэ суох дигинэн эттэхэ куруук этээччи эһиэхэ барыгытыгар анаатым диир инньэ диэччи онтон диэти биһи олорбуппут 40 сыл буолбутугар онно ти дискатын таһааран Дьэ бу барыта ийэнэ буолла диэбит. Себотон Алексей Кириллович уонна Варвара Никитина эһиги бэйэҕит оттон бу тэҥҥэ үлэлиигит, бу дьүһүй оннооҕор ырыа ансаамбылын тэҥҥэ тэрийэн үлэлэтэр эбиккит. Ити туһунан кырды кэпсээн эрэ, айар үлэҕит туһунан. Дьүһүй сахалыы ырыа кулууба диэн буолар. Онон булатта бу Алексей Кириллович основном ону дьаһайар буолла дии. Мин онно эмиэ кынат курдук көмөлөһөммүн тэрээһиннэргэ ол курдук биһиги Алексей оттон ансамбллары үөрэтэр, хас да иһиринэн сылдьан дьэ ханна баҕарар үөрэтэр, баран. Ото бу эһиги кэргэннии дьон биир интэриэстээх, аха, биир бу ырыа туһугар үлэлииргит, айар үлэҕит наһаа бэйэҕитигэр чэпчэки буолуо дии. Атын мин буланы дьигинэн ырыаһыт игин буолбатах буоламмын уонна оттон идэбинэн даҕаны арый атын буолан баран оттон бииргэ олороммут алтыһан кини ырыатын бастакыннан өтө мин истэбин айыллыбыт ырыалары онон хайдар оннук ырыаҕа чугасыһан хаалбыппын. Дьигинэн мин вообще специальноһым олох туора атын этэ. Мин сибээс үлэһит этим дьигинэн. Онтон бүтэһигэр ол кинини кытта наһаа алтыһаммын культура үлэһитэ буолбутум. Уоннаттан конкретно культура үлэһитэ буолуһукпун игин диэн үөрэммитим. Игиннээн оннук культура үлэтигэр хайдары көһөн хаалбытым. Олох туора туохтан идэттэн. Сөп, ол үчүгэй. Дети Калининскайда дьиэ кэргэн туһунан эһиги учууталгыт эмиэ Клара Николаевна наһаа үчүгэйдик эттэ. Эһи дьиэҕитигэр киһи ыалдьыттаата даҕаны олохтуу атын эйгэҕэ кэлбит курдук, киирбит курдук буолабын диэн. Сөп, манна эһиги доҕотторгут кэлэн олороллор, эмиэ эһиги айар үлэҕитин сүрдээҕин өйүүр үтүөкэн дьон кэлэн олороллор. Теперь биһи баһаалыста Аиза Петровна бастаан тылла биэриэххэ. Аиза Петровна, дьэ эн Алексей Кириллович дьэ айар үлэҕэ туохха силбэһэрий? Это билэн турар ырыаҕа бөҕө буллаҕа дьэ. Онно. Биһиги музейбыт музыка уонна фольклор музейын бастакы дьиэтэ ити Киров уулуссанан турар онус номердээх дьиэ, былыргы дьиэ. Онно кыра да буоллар аҕыс заалалаах этибит. Ол быыһыгар биир зала, конечно, бу мелодистар союһугар бэриллибитэ. Уонна бу биһиэхэ, конечно, Алексей Кириллович көмөлөспүтэ ити тэрийиигэ барытын да. Кини ол же кэмҥэ 1991 сыллаахха Бастакы ассоциацияны вот саха ырыатын айааччыларын бастакы ассоциациятын тэрийбитэ уонна салайбыта. Вообще салайар үлэҕэ наһаа үчүгэй организатор. Биһиэхэ наһаа көмөлөһөр этэ. И ол гынан баран кэнники кини кэргэнэ биһиэхэ кэлэн көһөн биһиэхэ музейбытыгар үлэлээн абыраабыта бэйэтэ буллаҕына атын үлэҕэ көспүт. Бу манна бу залаҕа олорооччулар биир таҥастаах дьоннор бааллар. Ол аата кини тэрийбит, кини үлэлэспит, кини салайбыт ансамбллар дуу, хордар дуу кыттааччылара. Вот дьэ мода киһи. Кини мелодист быһыытынан наһаа сильный, наһаа очень развитая мелодика, нууччалаабаппын, наһаа үчүгэй мелодист, үөрэхтээх, бачча дылы үлэлиир. Хорохтор биир ырыаны айан баран ити таптаан дуу, сөҕөн дуу биир ырыаны суруйан баран аатырбыттар. Да, ну, холобура, бу ньургуһуннар хотору көстүөхтэрэ дии. Ити, значит, Никитич Протодьяконов кини гениальный, гениальный ырыа просто. Саха бар... Барын тухары. Да. Саха баарын тухары ити ыры ылланыаҕа хайдах баан. Вот, вот. Сахалар бар тухары, ону ньургуһун бар тухары ити ыры ылланыаҕа. Ол эрээри биир эрэ ырыалаах да, ол аата кини бу ырыа мастерствонан буолбатах, кини гормонунан суруллубут ырыа. Тапталтан дуу, в общем, сөҕөртөн дуу, кини буоллаҕына үөрэхтээх киһи быһыытынан вот И вот Юрий Баишев этиитинэн даҕаны хайдах интириэһинэй мелодиялардаах, интириэһинэй ритмнээх, вообще наһаа интириэһинэй. Бу киһи буоллаҕына туспа ньымалаах өссө биир. Кини бэйэтин эрэ ырыатын тарҕаппакка, нет, Кини бэйэтин эрэ ырыатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаппакка, вот дьону опсайынан музыкаҕа, ырыаҕа просто сыһыарар, да. Удивительно. Самай вот Дьүһүйэр ньымата элбэх буоллаҕа дии. Ой. Аҥардас холлор таптаабыт эрэ чувствоватын маннык тиһэр диэн буолбакка профессиональнай элбэх ньыма биэрэр буолла киһиэхэ профессионализм. Ол элбэх ньыманан кини туһанар буоллаҕа холобура. Биһиги музейбытыгар бу Луҥха Өлөксөй сүүрүгүрэ устар көмүс дорҕооннор диэн наһаа истиҥ, иһирэх, байаан доҕуһуоллаах тэрээһин буолан ааспыта биэчэр. Бу биэчэргэ буллаҕына биһиги музейбыт уонна Дьүһүй сахалыы ырыа кулуубун чилиэннэрэ уонна бу ансаамбыллар кэлэннэр истиҥ иһирэх ырыалары ыллаан киэргэппиттэрэ. Уопсайынан биһиги музейбыт бу мелодистары кытта утумнаахтык үлэлиир. Биһиги музейбыт Саха сирин искусствотын деятеллэригэр анаан видео ахтыылары оҥорор. Онон биһиги бу сылга, бу сылы быһа гыммакка Алексей Кирилловичка эмиэ бу курдук видео ахтыыны оҥорон бэлэхтиэхпит диэн эрэнэрэбит. Бүгүн биһиэхэ Алексей Кириллович туһунан кэпсэтэргэ Ульяна Алексеевна кэлэн олорор. Ульяна Алексеевна, дьэрэ, бу эн улахан киэҥ общественнай, политическай эйгэҕэ үлэлиир киһиэхэ дьэрэ бу Алексей Калининскайдыын алтыһыыҥ туохханый? Алексей Калининскай мин олохпор соһуччу баар буолбута. Ханнык да банаара, банаара эҥинэ суох. Мин 2009 сыллаахха Орто дойду диэн хаһыакка саха ырыата норуоту сомоҕолуур суолтата диэн ыстатыйаны суруйбутум. Ол онон хаалбыта. Онтон 2012 сыллаахха сайынын Мин дачабар, дачам ортотугар бар буолан хаалла. Кини. Дьэ уонна ол эргэ хаһыаты тэлимнэтэр. Эн бу ырыа, ырыа туһунан ыстатыйа суруйбутуҥ, наһаа суолталаах ыстатыйа. Билигин бу ыстатыйа суолтатынан хайаан даҕаны үлэлиэххэ наада диир. Бу наһаа суолталаах өйдөбүлү биэрбиккин ырыа норуоту сомоҕолуура диэн. Дьон уох үлэлиэххэ наада диидимин билбэт киһим ол. Мин даачабар кэлэн эккирии турар. Мин балан төрөй кэргэним өлбүтэ, эҥин иннэ гынан туох да улахан настарыанньа ырыаҥын туһунан улахан настарыанньа суох да буоллар, олох ураты арахпат майгылаах киһи эбит этэ. Ол, ол курдук кини хаста да кэлэн барбыта. Ол сайын биллэҕэ дии мин ханна олорорбун. Дьэ уонна аны туран онтон салгыы аны музыка для всех диэн программа кэллэ кэлэн бар кэлээри гынна ол концепциятын суруйуохха наада диэн аны киһибит кэлэр буолла мин була сылдьыыбын оҥостуута буолар курдукпун чол курдук сайыны быһа ол арахсыбакка этэргэ мэһэйдэһэн диэххэ сөп түмүгэр ылынарга тиийдим бу киһини тоҕо диэтэххэ мин көрдүм Бу киһи эһиги курдук ураты общественнай темпераменнаах киһибит диэн. Онон мин кинини этиэхпин баҕарабын бу Алексей Кириллович диэн бу мелодист эрэ буолбаттаах, бу ураты араас дьоҕурдаах ырыа туһугар мөхсөр киһи буоларын быһыытынан кини биһиги сыаналыахпытын сөп бу ырыаны өрө тутар общественный деятель диэн. Этэргэ дылы ырыа куттаах, ырыа туһугар олоҕун анаабыт киһи баар диэбит буоллахха, бастакы миэстэҕэ биһиги Алексей Кирилловиһы туруорахпытын наада. Ол да билигин мин бу социолог, психолог курдук буоларым быһыытынан, ол кинини ол өтөрдөөх билсибитим да быһыытынан чинчийэн көрөр буоллум. Туох киһитин кытары бу мин табаарыстаһа сылдьабыный диэн. Онно көрдөхпүнэ кини үлэтэ үксэ бу биэс сүрүн хайысханан барар. Аха. Бастакытынан буоллаҕына кини бу дьэ ырыаны айар. Ити эттэ уже. 200 тахса ырыаны айар уонна кинилэр кини ырыаларын норуот ылынар, наһаа күүскэ ону тарҕатыытыгар үлэлэһэр дьоннор элбэхтэр. Итинтэ ити билигин ити Федоров эппитин курдук ити саргыбыт сайыннын диэн ырыаны хайҕааты тыла дьэн кэтэҥини диэн. Итини аны туран бу киһибит итинник көмөлдьүлэннэ. Ханна ырыа да айаары гыннаҕына тылын-өһүн чочуйтараары аны миэхэ кэлэр буолла. Булбут дии байаатын. Ити саргылбыт сайыннын диэни эмиэ. Чочуйбуппут. Чочуйбуппут. Төрүт ытык өйдөбүллэри кииллэрэн. Холобур, культурный ландшафт, саха сүрүн саамай-саамай ытык өйдөбүллэрэ олордору киллэрэн ити тылыгар киллэрэ ити тылга киллэрэ сатаан ол иһитэн хайҕаабыт кэммин чугас ылынным. Китик тыла дьэҥкэтэ уонна суолталаах итикетик улахан үлэ. Ити курдук бу киһи итинник ырыалара тута-тута сүүрэн кэлэр буолан хаалла. Сөп ити бастакыта ырыаны айааччы иккиһинэн буолан ырыаны үөрэтээччи диэн. Ырыаны наһаа улгумнук үөрэтэр ураты дьоҕурдаах. Биһигини Лепединский институкка начальный класс учууталларын студеннарыгар ырыаны үөрэтэргэ көрдөспүппүт. Анал экспериментальнай этнокультурная лаборатория үлэтин чэрчитинэн бу киһибит ырыаҕа олохто уһуйулуотах оҕолору ансамбль гынан оҥорон пединституту, университеты барытын ылан кэбистэ. Билигин даҕаны этэллэр, ханна баран хаалла Алексей Кирилловичка төннөрүҥ дииллэр. Хэп ити. Аны туран баланан кини бу араас бөлөх дьоннору сатаан түмэр кыахтаах ырыа тыла. Ханнык-ханнык дьоннор күн ансамблыгар ыллаабаттарый? Коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ. Инвалидтэр. Араас, аха, араас кыһалҕалаах дьоннор, араас оҕолор бөлөхтөрө, да, араас нэһилиэктэр гимннэрэ тура-тура ыллаадылла Алексей Кириллович. Баян оонньотто даҕаны кинилэр алыптаах турукка киллэрэр. Даһа дэбэҥнүк. Хэп, аны туран балана кини итинник ырыаны уһуйар дьоҕура. Ити Аиза эппитин курдук, бэйэтин ырыатынан буолбатах. Аны мелодия түмэр. Ити көрөккө курдук перестройка саҕаланыыта биһиэхэ ырыа хайдаҕа төлөкөтөн тахсыбыта. Элбэх баҕайы араас ыралар. Ол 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 дьоннор барыларын түмэн, этэргэ дылы биир тыыннаан, сомоҕолоон, уонна итин тэрээһиннээх буолан дьүһүй ансамбль тэрээһининэн туох да элбэх үлэни ыыта сылдьар. Онтон дьэ чыпчаалыгар билигин биһиги кэлэн турабыт. Ол аата билигин республика таһымынан ырыа күнүн бэлиэтиэххэ диэн бу киһибит Алексей Кирилловичпыт дьону барытын түмэн. уһугуннаран, үлтүмэннэри ыллатан, Андрей Савич Борисовы ыллатан, сотору аҕа баһылыкпыт Ил Дархана да ыллатара буолуо диэн чахчы эрэллээхпин. Ол курдук таһымтан таһым тахсан иһэр уонна бу кидик бу түгэнэн туһунан эһиэхэ наһаа махтанахпытынна да эһиги элбэх ырыаһыттары кырдьык бу маннык байаҕыт хараххыт далыгар кииллэрэҥҥит дьону дьоҥҥо көрдөрөҥҥүт итэмэ барыта улахан тарҕатыы күүһэ уонна өссө былырыыҥҥы өссө иннинээҕи ырыа күнүгэр Бу биһиги сахабыт телевидениета улуустарга барылыгар бар бэйэлэрин пууннарын дьоннорун көҕүтээн республика бүс-бүтүннүү ыллыы турар туругар таһаарбыта. Ити буолар дьиҥнээх биһиги ис дьоһуммутун кэрэҕэ, сырдыкка, үтүөҕэ угуйар кыахпытын көрдөрөр сүрүн ньымабыт буолан таҕыста. Ол иһин Алексей Кириллович диэн бу ырыаны өрө туппут государственный деятель диэн өссө көтөҕөн таһаарыахпытын сэргэһэн Үлээн сиэнэ барҕа махта булултун истиҥ тылларгар оттон Алексей Кириллович эрэтти ырыа күнүн туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Бу олоххо киирэн эрэр дуу эбэтэр туохтан иҥнэн турар дуу баһаалыста. Уонна хаһааҥҥытын ити эйиэхэ ити санаа киирбитэй бу республикаҕа ырыа күнүн бэлиэтиир туһунан. Ити Итинник санаа киирбитэ иһин балайда ыраатта. Ити Ульяна Алексеевна эттэ дии били. Бу саха ырыата норуоту сомоҕолуур суолтата диэн. Ити статьяны ааҕан баран миэхэ харахпар ол көстөн кэлбитэ. Тоҕо диэтэххинэ биһи хомуһунаан, биһи олоҥхобутунаан, биһи ити культурабытынан норуоту түмэбит. Ол күннэрэ баар буоллулар. Онтон хайдах ырыа ырыа күнэ суох буолуохтаах Ырыа буолла дии саамай туох баар барытын түмэр. Эптэ бу кыралыын, улаханныын, омуктуун бары ыллаатахпытына бары өйдөһөбүт. Ити ханнык да көрүнэрдээр холобур биһи ыллыбыт да олоҥхолообоппут, кыайан туойбаппыт да ырыаны киһи барыта үөрбүт да түгэҥҥэр, хомойбут да түгэҥҥэр биллэн турар дууһан ыллыыр. Ыллыыр. Ол иһин биһиги ити ырыаны бу мелодистар түмсүүлэригэр таһааран бу маннык наада диэн этэн тураммыт туохха духовнай духовность форума буолбута 12 сыллаах онно биһикилэрэммит бигэргэттэрбиппит ол иһин ити культура иһинэн культура министерствобит иһинэн итинник проект киирэ хаалбыта культура ырыа күнүн ылынарга диэн Бу кинигэҕэ киирбитэ уонна концепцияҕа киирбитэ. Туох ырыа сайдыытын концепцията, концепция развития песенного искусства диэн. Ага. Онно онно Ульяна Алексеевна вот именно руководитель бит этэ. Вот. Олус үчүгэй кинигэ чахчы даҕаны ырыа туһунан манна хаартыскалара уонна оттон информация бөҕөтө саха ырыатын туһунан. Информациятын бу ырыаҕа сыһыаннааҕы барытын буламмыт Килэрбиппит ырыанан дьарыгырар, ырыа туһугар сылдьар дьоннорбутун эргэбит этэ. Оннук. Чэ, манна баһаалыста Галина Новикова, эн биир дойдулааҕыҥ, биллэр суруналыыс, баһаалыста дьэ Алексей Кириллович туһунан тугу этиэҥ этэй? Алексей Кирилловиһы мин хас эрэ сыллаахтан билэбит диэтилэр дии бары. Ону бу олороммун хуоттаатым. Мин 1980 сыллаахтан кинини билэр эбиппин. Төрүөҕүттэн билэр. Ол аата биһи билсииппит 36 сыл буолбут эбит. Ити мин пионерскай лааҕырга сылдьыбытым. Ону Алексей Кириллович чуларга буоллааны били музыкальный үөрэхтээх буолан лааҕырга музыкальный руководитель. Дьэ ону биһитини эмиэ били күн бүгүн тугунан дьарыктанар даҕаны сонно эмиэ оннук дьарыктана сылдьыбыта. Баспытааталлары, лааҕырга сынньанар оҕолору, пионердары чыста барыбытын ырыаҕа үөрэппитэ. Уонна гастролду барбыппыт. Ол гастроллуурбутар баллаанты Луҥханнан, балыксыттар учаастактарынан, ыанньыксыттар фермаларынан маннык өрүс устун кытыытынан бэйэтэ моторкаҕа тиэйэ сылдьан эрэн. Ол быһыгар ити Луҥха кыараҕас соҕус гынан баран дохсун баҕайы сүүрүктээх. Онно икки кытыытынан буола били илимнэр тураллар. Ол илимнэр быыстарынан, дьэ уол оҕото, биһигини элээрдэр-элээрдэр көтөн иһэбит биһиги өрүс кырсын устунан. Оннук өйдөбүл хаалан хаалбыт миэхэ. Онтон ити бу орто дойду хаһыат үлэлии сылдьыбытым мин. Онно Ульяна Алексеевна статьята таххабыта ити статья. Аха, онно Алексей Кирилловиһы эмиэ дьэ бу уже били улаатан баран көрсүһүү буолар. Ол ырыа туһунан статьяттан саҕалаан мин кинини үчүгэйдик билэр буолбутум. Дьэ уонна онтон ыла бу үчүгэйдик бу үлэбитинэн алтыһабыт дьахха буоллаа дьону. Алексей Кириллович хаһан эрэ ким Виталий Андросов этэн турар наһаа бу олох киһиттэн арахпат кини тугу эттэ даҕаны онтуотун толотторон эбэтэр толорон ситиһэн тиһэҕэр тиэрдэн баран тэйэр диир. Дьиэҕэр кэлэр күнүс кэлиэн сөп, түүн кэлиэн сөп, сарсыарда кэлиэн сөп, аанынан кэлэрбэтэххинэ түннүгүнэн да киириэн сөп. Кини оннук дьулуурдаах киһи диэбитэ. Онтон Ульяна Северная бүгүн холобура итинник диэн курдук этте. Бүтүн бэйэм өттүбүттэн этиэхпин баар мин Алексей Кирилловиһы кырдьык көҕөбүн. Бу бачча диэри саҥаттан саҥа хас биирдии киһи дууһатын, истибит эрэ киһи дууһатын таарыйар, киһи ылынар ырыаларын айа-айдьара диэн кырдьык ити улахан туох диэххэ сөп эбитэ буолуо, муҥутуур талаан буолуон сөп диэххэ сөп эбитэ буолуо. Аны буоллаҕына мин өссө биир хайгыырым диэн кини били ити бэйэтэ билин эппитин курдук бу саха ис дьоһунун кини көрдөрөр, бэлиэтиир ырыаларга болҕомтотун уурар. Музыканы, нотаны билэр киһи музыкальнай үөрэхтээх, инструмеҥҥа оонньуур киһи то кэллим, бардым, таптаатым, ааһа араҕастыбыт, иин диэби курдук ырыалары кини айан сөбү бүтэ бөҕө буоллаҕа дии холобура да. Ону кини оннук ырыаларга бу бэйэтин бириэмэтин, бэйэтин билиитин, талаанын анаабакка эрээри, ити Анаан-минээн дьоһун тыллаах хоһооннору, автордары дьаныһан туран көрөн, өссө тугу эрэ иһитэтэ суох буоллаҕына, ол кимиэхэ эрэ тиийэн көрдөрөн, көннөртөрөн, чочуйтаран, бу норуокка норуоту сомоҕолуур, норуоту үлэҕэ, үөрэххэ, сырдыкка ыҥырар ырыалары кини наар айаһатыыр, сеп айар. айаһатыыр буолуоду. Онно ол ырыаларын ити тарҕатаары бу Юрий Башев курдук профессиональный ырыаһыттарга биэрэн сорохторо били ылымматах да дьоннору мин ханыахпынан кини бу эйиэхэ хайаан даҕаны бу бассар бу эн бырыаны булгуччу ылыахтааххын да диэн туран буолуо кини оннук тарҕатан ити бу ис сүрэхтэн диэн биэриигэ олоробут дии ис сүрэҕиттэн Кини ырыа туһагар кыһаллан, ити кини хамнаһа суох үлэтэ, доруобуйатын биэрэр, бириэмэтин биэрэр, бу дьиэ кэргэнин олоҕун отинни бүтүннүү анаан туран дьарыктанар итинник киһи биһиэхэ суоҕа буолуону мин инник биир дойдулаахпынан ис сүрэхпиттэн киэн туттуохпун эрэ баҕарабын. Кырдьар саһыы кыйдан ытар, дьикти аттаах күүстээх таптал, күлэр үөрэр ылы тоойор, эдэр сааскын миэхэ хаалар. Ыалдьыттан ухаһар ыалдьыттан, сүрэххэ сибэкки тыллыта. Алексей Кириллович, оттон оччотугар буоллаҕына бу биһиги баҕа санаабыт олоххо оттон киириэйин эрэнэр буоллахпыт. Бу биһиги республикабытыгар ырыа күнэ бигэргэтиллиэ диэммит. Мин санаабар өссө Россия таһымыгар ырыа күнэ баар буолуо диибин. Ону өссө атыттар билин регионнар итини туруорсан эрэллэр. Итиннэ элбэх бардовскай ырыалар ырыаһыттар диэн бааллар. Россия ырыа күнэ диэн суохта. Россияҕа ырыа күнэ пока суох. Эстонияҕа баар. Эстонияҕа Прибалтикаларга бар. Уонна Азербайджаҥҥа бар. Диэн национальный Хата биһи республика эрдэх иибиле баар буолааччы дии. Бу маны бу маны көҕүлээн таһаарар буолар. Ити ким Владимир Владимирович биһи президеммит наһаа үчүгүйдүк эппитэ. Саха норуота вообще ырыаһыт музыкальный диэн. Ага. Я удивляюсь, это как, как итальянцы. Ону биһи билин ол кэми оннукку хөптүбэһиннэрэн биһи манна үчүгүйдүк ону тэринэммит таһаарыммыт ыҥыры таһаарыта Россияҕа ырыа күнэ бар. Американскай чинчийээччилэр аҕала сылдьыбытым. Тус хоту Халымаҕа. Просто кимэтэр эбит күнүгэр аһытаарыйа киирбиппит. Дьоммут барыллыыллар. Онно тии, ханна да тии. Барыта эбит саҥалыыллар дии. Ону кили аһара сөхпүттэрэ. Америкаҕа маннык ыллыыр ханнык даҕаны биһиги быраһанньыкка сылдьылыкпыт диэннэр. Онон була мен этиэхпин барабын ити дириҥ силистээх дьыала диэн. Ити бу кэлин аҕыйах сылгара үөскээбит биһиги хамсааһыммыт буолбатах диэн. Ону кэлин көҕүлээччилэринэн, сүрүн көҕүлээччилэринэн кини Алексей Кириллович уҥа хаҥас кынаттарынан буолбуттара Милин ахтан наада Анатолий Абрамович Гольдманы уонна Ксенофонт Дмитриевич Гуткины. Дьэ кинилэр өйдөрүн санааларын, тэрийэр дьоҕурдарын бука барытын бу дьыала туһуруурбуттар. Онон биһигини сырдык кэриэстэрин учуоттаан тураммыт ырыа күнэ хамсыырыгар бары кыахпытын ууруохпутун наада. Дмитриевич даже бу бараары сытан ырыа туһугар диэн бүтэһик кэриэс тылын этэн Алексей Кирилловиһы ыҥыран, уһултаран хаалларбыта. Онон буоллаана кини дириҥ саамай суолталаан туран бу ырыа күнэ хахаларга хайаан да баар буолуохтаах. Хахаларга эрэ диэн буотах, оттон вообще бу биһи республикатыгар баар буолуохтаах хаха сиригэр диэн баҕатын хаалларан барбыта. Онон дьигинэн ырыа күнэ аҥардастыы ыллааһын эрэ диэн буолбатах. Бу күн ылылыннаҕына хайаан да бу ырыаны айааччылар, ырыаны толорооччуларга ханнык эрэ болҕомто, сүүрээн хайаан да баар буолуо дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бу мелодистарга син биир аһара оннук болҕомто ууруллубат. Онон ханнык эрэ кинилэргэ статус, туох, көмүскэл, ырыаларын даже авторскай бырааптарын көмүскүүллэригэр игин оннук суолталаны этэ дибит государственнай суолталаах буолуо этэ дии саныыбыт сөптө. Эвен эттэххэ манныга. Холобура бу Хаха норуота бу биһиги норуоппут бу бэйэтэ туһунан тэтимнээх норуот Хайдар тэтимэ бу кини олорор олоҕо, саныыр санаата, үлэтэ-хамнаһа барыта бу да хахылыы тэтимнээх эбит. Ону буоллаҕына ити хахылыы тэтим тэтимҥэ буоллаҕына биһи хахылыы тэтиммитин тута сырыттахпытына эптиэ. Оччону күүскэ айдабыт. Оччо биирдэ күүскэ айдахпыт. Ырыа буоллун, олох-дьаһах буоллун, үлэ-хамнас буоллун. Онно ити ырыа онно сүрдээн көмөлөһүө этэ диэммин саныыбын. Тоҕо диэххэ, бу биһи мелодистарбыт Алексей Кириллович буолбатах, ити атын даҕаны мелодистар эмиэ бары бу хахылыы тэтими сүрдээҕин биэрэр ырыалары элбэҕи айдылар эһэптиэ. Ити наһаа күүскэ көмөлөһүө этэ бурдук үлэҕэ-хамнаска уопсай хайдыыга ситиһиилэр кэлэллэр эһэптиэ. Ол иһин булаан бу ырыа суолтатын наһаа улахан Хатастааҕы Тускул культура кииниттэн Наталья Руфова биһиэхэ ыалдьыттыыр, баһаалыста. Оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ Осен саха киһитэ сүрдээх баай хас биирдии киһи инник баай дии саныыбын сөп. Ол гынан баран холобура ону сайыннаран элбэх араас киэҥ эйгэҕэ таһаарар киһи аҕыйах. Сөп. Бу ону бүгүн Алексей Кириллович туһунан ити билэбит биһи кини биһиэхэ олорор, үлэлиир. Кини тугун холобура быһылдьар эйгэтин билэбин дии саныыр этим бу күҥҥэ дылы. Онтукан былаана холобура кыдьык наһаа киэҥ эйгэ дии. Бу Ульяна Алексеевна наһаа сүрдээх олох үчүгэйдик дириҥник этэр бу холобура кыдьык биэс бу ырыаны айан баран дьоҥҥо ыллатыы эрэ буолбатах. Бу ырыа холобура хас биирдии киһи дууһатыгар хас бу толорооччуга эрэ буолбакка истээччи эмиэ ырыаны ылыныан наада буоллаҕа дии. Онно дьэ кини тыла-өһө бу мелодията толорооччута толорооччутун талар эмиэ сүрдээх уустук вопрос. Холобура бу Юрий толорор ырыатын Хойоо дьиэтинник бу маннык улахан таһымҥа эбэтэр биһиги бу самодеятельнай туохтар коллективтар ыллыыр кинини кини ыллыыр ырыатын ыллыыбыт диэн холобура биһи олох сүрдээх үчүгэйдик өрө көтөҕүллэн туран ыллыыбыт. Хөп онон хайдах эрэ Бүгүн дьэ маннык көрсүһүүттэн киһи сайдар, үүнэр. Наһаа үчүгэй бу туохха кэлбиппэр кэлбиппитигэр бу билигин бу Хатас нэһилиэгэр баар ыллыыр коллективтартан кэлэн олоробут. Онутон махтаныахпыт этэ халайааччыбытыгар маннык кэскиллээх, дириҥ. кэпсэтиигэ киллэрэн биһигини эмиэ бу ырыа эйгэтигэр сылдьар дьону холобура байыттаҕа дии байыппытыгар. Алексей Кириллович, эн бу холобур Хатаска баран онно дьарыктанаҕыт түбэтэр хайта бу Хатастары кытта эн хайдах көрсүһэҕит уопсайынан хайдах үлэлиигит? Хатаска олоробун. Олорор Тоҕуһан сыллаахтан Хатаска олорор. Онтон дьаман үллүүбүн. Онтон дьаман үллүүбүн. Хатаска элбэх дьон олорор. Ол эрээри ким да оннук бу бу бөһүөлэккэ тугу да биэрбэккэ просто хоно-хоно куоракка үлэлии-үлэлии сылдьаллар. Эн буоллаҕына вообще культураны Хатас нэһилиэгэр били биһиги урукку главабыт салайааччыбыт таптаан этэрин курдук Саха сирин сборная олорор. Онно суох улуус диэн суох. Алексей Кириллович ити тоҕуһуну сыллардан олоробун диэн тыкычык олорор онно дьиэлээх-уоттаах. Мин эйин Дьокуускай куорат олорор Мэлдьи кэлин оттон бу Хатас туһунан ырыа суруйан бу ырыаны таһаарыаххайын диэн бу биһи сайдам ансамбль быйыл 10 сылбытын туолабыт. Онно бу ырыаны дьэ таһаарарга сүрдээх үчүгэйдик эмиэ билигин санаатахха киэҥ далааһыннаахтык тахсыбыт эбиппит. Оттон биһиэхэ үлэлиир эйгэтэ ыллыыр холобура туга үс коллективтаах ол коллектива били эдэр кыргыттар бу манна олороллор биһиги эмиэ араас тэрилтэҕэ араас туохтаах араас атын эйгэҕэ сылдьар дьон биир сыаллаах соруктаах буоллахтара дии. Уонна элбэх оҕолоох ийэлэргэ эмиэ кини болҕомто ууран бу быйыл эмиэ сыанаҕа тахсаннар бэйэлэрэ атын бу мин маны кыайабын маннык дьон иннигэр тахсаммын ыллыыр эбиппин диэн эмиэ атын туспа туохха тахсар таһымҥа. Оттон биһиги буоллаҕына ким биһиги бу сайдам ансамбль бары пенсионердарбыт, эбээлэрбит. Ол гынан баран эмиэ ол биһигини холобура сибээстиир, холбуур ырыа. Магазин «Блеск» поздравляет жителей и гостей города Якутска с майскими праздниками и объявляет скидку 10% до 22 мая на весь ассортимент. Везде скидки, а у нас просто низкие цены. Диванный плюс кресло на Кальвица 12. Наши диваны каждому по карману. Весь май в магазинах Азбука Мебели скидка на коллекцию диванов 10%. Азбука мебели. Азбука мебели. Алексей Кириллович ханнара аан бастаан кини ырыаны үйэтитээри памятник туруорбута. Ханна? Дойду бар, кохуйга. Кэбээгэ да. Мин боллоҕуна ити Анастасия Варламова алааһыгар сылдьаммын ити памятнигы көрдүм, это аҕам алааһа диэн. Это хайыһары Намҥа көрбүтүм. Ырыаҕа туруоруллубута. Так что наһаа үчүгэй Ото чөтө ахайах кылгастык ити памятник туһунан дойдугар Луҥхаҕа сибэкки биһикки иэҥҥэ памятник турда. Оттон мин ырыаҕа бу символ диэби курдук, памятник курдук. Алексей биллэн турар дьэ биһиги саамай ньургун уолбут. Ол онно харахпар мэлдьи баар курутун кэпсиибин ахтыы буоллаҕына, уонна то билигин көннөрү мин табаарыстарым баар аҕытыйбыттар диибин уонна дьэ үрдээҕин сайдыбыттар. Тоҕо диэтэххэ, оттон ити бүгүн кэпсэтии сүрүнэ барыта ырыа туһунан. Онон мин табаарыстарбын буолла билэбин, кинилэр аҥардастыы ити үлэлээн, ырыа бөҕөнү айан, ансамбль бөҕөнү ыллатан репетицияма дьиэлэригэр күүлэйдии кэллэххинэ онно эмиэ ырыа. Онно кэлэн онно кэлэннэр дьэ туох баар ырыаларын барытын саҥа айбыттарын проектордары проекторы проектордарын дьүһүйүүлэрин, видеоларын, дискаларын дьэ барытын аны бийээ көрдөрөллөр. Биһи ол Бүлүүттэн биирдэ эмэ кэллэхпинэ кыайан театрга улахан концерттарга иһин хора кыайан сылдьыбаппыт. Онон именно культура искусство өттүнэн дьэ биһини сайыннараллар. Ону мин этиэхпин баҕарабын өссө Алексей Кириллович туһунан дьиэтигэр сырыттаххына дьиэлэрэ-уоттара үчүгэйэ бөҕө аныта Алексей Кириллович олор илиитигэр эмиэ талааннаах. Тарбаҕа тарбаҕар талааннаах диилэр бат. Онон туох бар дьиэтин, иһин-таһын барытын бэйэтэ оҥорор. Даже сантехник дьыалатын кытта бэйэтэ оҥорор. Онон мин этэбин талаан биэрдэҕинэ, айылҕа биэрдэҕинэ наһаа элбэҕи биэрэр эбит аҥардастыы биир киһиэхэ. Оттон Варварина кэмсэ далбар хотун үрдээх үчүгэй хаһаайка, онон аһа-үөлэ диэн олох мааныта, дьиэлэрэ-уоттара дизайна барыта Варварина Кентьевна. Онон биһиги кинилэртэн туох көрөммүт, холобур ылабыт, холобур ылабыт уонна наһаа үөрэбит, астынабыт, дьоллонобут маннык табаарыстардаахпытынан. Онон билигин холобур бары көрөн олороллор, бу биһиги Бүлүүбүт куората. Именно эти үчүгэй диэн Иван Гоголев тылыгар Алексей Канинский мелодиятыгар итигэ биһиэхэ олох гимна буолла диэн этиэхпин баҕарабын тойта олох туох бырааһынньык үөрүү буоллун барыта үчүгэй диэн ыранан биһи түмүктээччибит түмүктүүллэр Бүгүн даҕаны биһиги эмиэ ис сүрэхтэн биэриибитин үчүгэй диэн ырынан түмүктүөхпүт. Оттон манна биһиэхэ өссө кэлэн олороллор ити билин аҕай ааттаан аһардыбыт Николай Спиридонов. Алексей Кириллович диэн биһи 30 сыл 30 сыл түгэр Кэбээйи Мугучутугар көрсүбүппүт. Онно кини кэлэн хаҥа үлэлии кэлбитэ, мин эмиэ үлэлии кэлэммин онно көрсөммүт дьэ онтон оччоттон баччааҥы ылыттан бииргэ үлэлээн ыллыы туой сылдьабыт. Мин да Алексей ырыатын ынырык элбэрин ыллыыбын икки дискабыт да буолуо этэ мунньан таһаарар кино тахса илик диската элбэх ырыаны ыллыыбын ыллаан кэллим. Уонна мен оттон түгүннэн туһан этиэм Алексей бары түөр талааннаах тэрээһин өттүөр эмиэ кини Мугучуга дии олорон музыкальная школа туттарбыта. Музыкальная школа туттаран, ол музыкальная школата билигин даҕаны республика биир биллэр үчүгэй оскуола буолан үлэлии турар. Уонна ол Мугучуга кэлэн үлэлии сылдьан хаамайда айымньылаахтык үлэлээбит дии саныыбын. Сата диэн мужской ансамбль тэрийбитэ. Ол ансамблынан биһиги бу республика олох биллэр ансамбль буола үүммүтэ. Кэрийэ сылдьаммыт гастроллуур этибит, улахан конкурстарга кыттаммыт кыайар этибит. Алексей Кириллович эппиттерин курдук холобура ол биһиэхэ ансамблга биддилэн киһиэхэ эрэ ырыатын үөрэппэт. Бу Хомустаахха оскуолаҕа өр сылларга үлэлээбит ветеран учуутал Иван Николаевич Тимофеев Хомустааҕым барахсан диэн ырыатын биһиэхэ үөрэппитэ, ону тупсаран оҥорон, дьэ ол кэнниттэн биһи Хомустаахха кини массыынатынан тиэллэн элбэхтик тахса сылдьыбыппыт. Ол тиийэммит бу учууталлар коллективтарыгар үөрэтэн, аны оскуола оҕолоругар үөрэтэн, ол ырыабыт туох да сүрдээх эмиэ үчүгэй хомустаах гимн курдук буолбута. Аны ити билигин барыта үчүгэй диэн ырыаны эттибиттии, холобура ыллыыбыт диэн. Бу Захар Иванович 50 лет победы хастардаайынна гимнастика тэрийэн үлэлэтэр. Дьэ ол гимнастика бүппүтүн кэнниттэн бары хорунан барыта үчүгэй диэн ырыаны ыллыыллар. Биһи буоллаҕына уонна өссө биири этиэхпин баҕарабын. Бу Алексей Кириллович быйыл саха ырыата диэн Ватсапка үчүгэй баҕайы группа тэрийбитэ. Ол онно культура үлэһиттэрэ, аны кытта ырыа бааллар. Дьэ уонна бу билигин бу билигин ыам ыйыгар буолуохтаах ырыа күнүгэр анаммыт тэрээһин улуустарынан туох да үрдээх үчүгэйдик билигин бара турар. Бу Дьокуускай куоракка буолбакка, улуустарга барыларыгар буолуохтаах. Алексей Кириллович, Алексей Кириллович, дьэ бу сүрдээх бу во славу и пользу республики диэн улахан да улахан бу эриэккэс мэтээли тутан олоробун бу туһунан баһаалса кэпсээри бу мен кистээбэккэ таха хаҥа маннык мэтээли көрөбүн септе хаһан да маннык мэтээл баарын көрө илик Бу буоллаҕына Михаил Ефимович Николаев бу бастакы президеммит фондалаах развитие культуры, науки, образования. Ол миэхэ бу бу общественнай үлэбэр үлэбин сыаналаан 60 сааспар бу туттарбыттара. Өссө Бу холобура Ырыа эйгэтинэн, ырыаннан бу норуокка бу хамсааһыны тэрийэр диэн өйдөбүллээх. Общественник диэн. Чахчы онно бары даҕаны сөбүлэһэбит. Алексей Кириллович, эн чахчы бу норуотуҥ уонна бу уопсайынан культура сайдыытын туһугар чахчы сүҥкэн үлэҕин бары илэ харахпытынан көрө сылдьабыт. Олоххо уопсайынан эн наар бастакы диэн өйдөбүлү кытта эмиэ ситимнэһэр эбиккин. Хэп да ити холобур республика ырыа ассоциацияларын бастакы бэрэссэдээтэлэ. Ити онноор дойдугар эмиэ музыкальнай оскуола туттарбыккын. Аны бу саха ырыатын күнүн эмиэ туруорсааччынан бастакылары буолаҕын ырыа күнүн Алексей Кириллович, мэлдьи олоххо ити, ити курдук бастакы буола сырыт уонна мэлдьи дьулуһа сырыт. Иннэ диэн тураммыт биһи бу бүгүҥҥү биэриибит түмүгэр эйиэхэ бу ис сүрэхтэн биэриигэ кэлэн олороргунан ис сүрэхтэн диэн бу суруктаах бу республикаҕа сүрдээх үчүгэй бу биллэр фарфор иһити оҥорор Чороон сүүрбэ биирис үйэ компанияттан бу наһаа үчүгэй кытыйа оҕолорун эйиэхэ бу бүгүҥҥү биэриигэ кэлэ сылдьыбыккынан өйдөбүнньүк бэлэх туттарабыт. Барҕа махтал буолуохтун уонна мэлдьи бу курдук айымньылаахтык үлэлии сырыт, ай-тут уонна биллэн турар бу бүгүҥҥү көрсүһүүгэ эн доҕотторун эппит алгыс тыллара эйиэхэ тиийиэхтин. Биһиги олус ытыктыыбыт уонна бу саха ырыата сайдарын туһугар дьэ тэтимҥин ыһыктыбакка бу курдук салгыы айымньылаахтык үлэлээн иһэргэ баҕарабыт. Чэгиэн доруобуйаны эһиги дьиэ кэргэҥҥэ дьолу-соргуну баҕарабыт. Дьэ махтал буоллун. Мин уонна эмиэ этиэхпин баҕарабын. Бу бүгүн кэлэн Бу мин киэһэбэр кыттыспыт табаарыстарбар, коллегаларбар уонна бу биһиги сүгүрүйэр үтүөкэн культура биир сүдү саарыннарыгар, ырыаһыттарыгар, доҕотторбор, кэргэммэр барыгытыгар махтал. Инньэ диэн тураммыт, оттон үгэс быһыытынан бүгүн биһиги ырыа тула үгүстүк кэпсэттибит уонна оттон этэн аһарбыттара биһиги ханнык баҕар көрсүһүүнү Иван Гоголев тылларыгар, Алексей Калининскай мелодиятыгар аха үчүгэй диэн ырыанан түмүктүүбүт диэн. Онон биһиги ол үтүөгэһи эмиэ бүгүн бүгүҥҥү биэриибитигэр киллэриэҕиҥ. Баһаалыста дьэрэ ырыанан бүгүҥҥү биэриини түмүктүөҕүҥ.